Imamo zajednički problem. Ela. Ha, Moramo je se riješiti. to si sama skuhala, pa se iz toga sama i vadi. Hvala ti na tvom suosjećanju. Marta, ovo sad već stvarno postaje naporno. Svaki dan dolazi netko novi sa novom porcijom ***nja. Dosta je bilo. Ja, ti bi opet malo bila svetica. A da te podsjetim što si ti sve napravila, ha? Prvo si bila sa oženjenim muškarcem. Nakon toga si me snimala, pa ucjenjivala. Draga moja, nisi ti ništa bolja od nas. Istina boli, jel da? Ali tu smo zbog Ele. Moramo nešto napraviti. Ele, da. Žena je potpuno poludela i spremna je na sve. Ali imam plan. Pozovi je na svoj partiju.